Чэрэ, үтүө киһинэн үтүө киһинэн күндү цынты канал группатын көрөөччүлэр уонна истээччилэр. Биһиги бүгүн комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыытабыт. Чэ бардыбыт. Үтүө күнүнэн Здорово. Мин да. Э, Белгородская Ивановна. Сөп. Биһиги бу комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыыта сылдьабыт, сөп? Онно мин эйигиттэн үс вопрос ыйытыам. Сөп. Аха. Комсомол туһунан сырдатыаххыт да кыратык. Оо дьэ, комсомол диэн. Ото комсомол биир саамай оҕо ааспыт туга диэн. Аамай үлэбит, хамнаспыт, туох баарбыт барыта комсомол сервис барар этэ. Первичная комсомольская организация. Онно ол киирэн хайаан да киһи комсомоллаах буолуохтаах диэн. Комсомол баар барыта комсомол сервис барар. Сөп. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккиний? Комсомол кэккэтигэр тохсус сааска үөрэнэ сылдьаммын Дьоҕой орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын киирбитим. Хас сыллаахха? 71 сыллаахха. Аха, сөп. Ол комсомолга киирэргэр устаабынан хайыыллар үһү дии? Киирэр кэккэтигэр киирэргин дии? Ол устаабы билэҕин да? Устаабы билиэхтээххин даҕаны Умуннаҕым дии. Ээ да. Отон да ол этэбин дии хас сааскы 14 саас саас сааскар киириэхтээххин диэн баар. Холобур туох первичнай комсомольскай тэрилтэ туга тугуй диэн мунньах уопсай мунньах холобура главный туга диэн уонна онно холобура Хомсомуол туох быраактааҕый, туох эбээһинэстээҕий иҥ диэн баар. Онно уонна туох баар этэй уже умуннаҕым диэн. Ээ, сөп, аха. Чэ, барҕа махтал боппуруостарбытыгар эппиэттээбиккитигэр. Аха, көрсүөххэ дылы. Дорооболорун! Вера Иннокентьевна. Үтүө күнүнэн. Апыс солбу ким диэни? Вера Иннокентьевна диэммит. Аха. Сөп. Биһиги бу комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыыта сылдьабыт, сөп? Онно биһиги эһигиттэн үс вопрос ыйытыахпыт. Бастакы вопрос маннык. Комсомол туһунан сырдатыаххыт дуо? Оттон бу эдэр ыччат саамай 14 сааһыттан саамай түмсэр тэрилтэлэрэ буолар. Партия резервэлэ диэн ааттыыллар. Оттон онно сылдьыбатах киһи, киирбэтэх киһи хайдах эрэ оҕолортон, дьонтон итэҕэс курдук сананар уонна хайдах эрэ патриотическай өй-санаа наһаа итиннэ киһиэхэ киирэр кэмэ. Итиннэ сылдьыбыт дьон, биллэн турар, үтүө дьон ахсааныгар киирсэргэ бэлэмнэнэллэр, Онон иитиллэллэр диэн өйдөбүллээхпит. Махтал. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий? Комсомол кэккэтигэр 1961 сыллаахха киирбиппит. Ол эбэтэр Юрий Гагарин космоска көппүт күнүгэр райкомолга киирэн Бороҕоҥҥо онно дьэ биһигитини Комсомолга киирдигит диэн эппиттэрин ухханыгар арай таһырдьа тахсаммыт дьэ һуу-һаа буолан кимтэн тугу ыйыппыттарын дьэ кэпсэтиһии, үөрүү-көтүү бөҕө буола турдахпытына арай кинотеатр таһыгар араадьыйа саҥата иһилиннэ. Говорит Москва диэн буола түстэ. Бай туох этиллэр тугу кэпсээри гыннылар диэн Левитан куолаһа иһилиннэ. Онно өйдөөн истибиппит Юрий Гагарин космоска көппүтүн туһунан биллэрии кэлэ турар эбит. Оо, бэйэбит көппүппүт курдук сананаммыт дьэ, өрөс таҥалаһыы дьэ өссө ордук үөрүүбүт үрдээтэ. Уонна үйэбит тухары ити курдук санаалаах сылдьабыт. Аха. Маннык курдук вопрос баар. Баатаҕайга бастакы цеховой комсомольскай тэрилтэ хаһан, ханна тэриллибитэй? Ити буоллаҕына хаһан тэриллибитэ эбитэ буоллар, өссө чуолкай өйдөөбөппүн гынан баран, Чараҥайга Нестерев Алексей Семенович бэйэтэ бастакы комсомолецтартан биирдэстэрэ. Уонна ол ону тэрийэн үлэлэппит секретарь курдук секретарь этэ. Онтон бу мантан ити Шараҥайга бараннар комсомолга киирэллэр этэ. Ити хас сыллааххытай? Ити отутус 32 сыллааха. Ээ, Буолуо. Сөп, аха. Махтал. Комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? Оо, дьэ, олох соторутааҥҥа дылы билэр этим сибилигин төбөм убаан. Оскуола үөрэнээччилэригэр оттон эмиэ ити, ити туһунан бэт элбэх кэпсэтии буолааччы этэ. Биһи үлэлиир кэммит ырыта биһим биһи кырдьаммыт Билэрбитин даҕаны билбэт төттөрү түһүү курдук буолан иһэр, билэ сыһар этибит. Оҕолорго тиэрдээччи этибит. Сөп. Барҕа махтал эппиэккитигэр. Көрсөххө дылы. Сөп, этэҥҥэ буолун. Үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Барҕа махтал. Үтүө кэһэннэн. Үтүө кэһэн. Аапыс суолбут ким диэний? Иванов Константин Николаевич. Сөп. Биһиги бу комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыйыта сылдьыбытса. Онно үс боппуруоһу ыйытыахпыт. Аха. Бастакы вопрос маннык буолар. Комсомол туһунан сырдатыаххыт да кыратык. Ленинскэй комсомол тэриллибитэ комсомолтан революция Онтон ототтон бу мин бэйэм санаабартан күүстээх хамсааһын буоллаҕа ыччаттары туорга. Иннинэн ыччат барыта комсомолга киирэн баҕарар этэ. Ол да курдук биһиги 69 сыллааххатын оскуола дойдубар Хаҥаласка Мунньахтаах оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын комсомолга киирбитим. Уонна икки сыл оскуоланы бүтэрэх бардылар. Оскуола комсомольскай тэрилтэтигэр туристическай секторы салайан үлэлээбитим. Оттон 1961 сыллааххаттан биһи оскуола выпускниктара тутуспутунан төрөөбүт колхоз үлэлии таххыбыт диэн школа производство диэн девизтээхтэн ыҥырыыбыттара Дүлтүкэ. Ол ити кэмнэргэ киэҥник биһирэнэ сылдьар кэм этэ. Инэн биһигини эмиэ комсомольскай путевка биэрэннэр бука барыбытын икки оҕону үөрэххэ эрэ ыытан бараннар төрөөбүт совхоз утатын тойон арыыга үлэлии барбытым. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий диэтигит? Комсомол кэккэтигэр 969 сыллаах. 69. 69-ка. Оскуола үөрэнээдим. Сөп. Онтон үлэлии сылдьан комсомолга активный хаос позициялаах. Иннинэн тойон арыыга бэһиэ буолан комсомольскай ячейканы халыйбыппыт. Онно төппүөт кыыһытыры биир буолан үлэлээммитим. Армия барыах буоллум. Оннук. Оннук. Комсомолга киирэргэ Устаабы билэҕин да? Оттон устаабы билбэт буоллаххына ылбаттар этэ улахана. Олох устуруга этэ. Билигин өйгөр хаалбыттын? Оттон син баар. Туох диэн тыллардаах Оттон арааны мэктиэ тылы элбэх буолар энэ. Билэн арааны бабааны ыйыталлар олуйсаллар. Сүгүн ылбаттар да буолан. Ада кыбыстаҕан игин бастаан киирэг. Сөп, махтал. Эбии вопрос ыытабын, сөп? Аха. Ленинскэй комсомол алта орденнаах. Үһүс орденын туохха ылбытай? Үһүс орденын Үһүс орденын сэрии кэмигэр сэриигэ активнай кыттыыны ылбыттарын иһин ылбыта. Аха. Ленин мэтириэтэ ойуулаах значоктар хас сылтан бар буолтарай? Дьэ кэнники бастакы атын буолла бастаан онтон кэнники биэһэн аҕыс сыллаахтан мэтириэттээх значоктар баар буолбуттара. Кэнники өссө знак баар буола сылдьыбыта дии. Сэттэ сыллартан ата. Оттон бэйэм иккитэ ылбытым. Онно комсомол киин комитетин 1973 ударник 73 уонна ударник 66 диэн знактары ылан турум. Сөп, аха, махтал эппиэттэргэр. Аха, көрсүөххэ дылы. Пока. Үтүө күнүнэн! Үтүө күннэн! Дорообо! Апы суолбут ким диэни? Ушницкая Матрена Кентьевна. Аха. Би онно курдук комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыйыта сылдьабытса. Онно эһигиттэн баара хоҕо үс вопрос ыйытахпыт. Бастакы вопрос маннык тем буолар. Комсомол туһунан сырдатыахха да кыратык. Комсомол диэн урук биһигини барыбытын 79 сыллаахха комсомолга киллэрбиттэрэ, бары кылааһынан киирбиппит. Уонна комсомол буоллаххына чиэһинэй иин. Барыбытын ыла сатыыллар этэ. Аха, сөп. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий диэтигит? 79 сыллаахха. 79. Сөп. Аха. Уонна биир вопрос. Комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? Комсомолга киирэр устаабы туохтары иһин биэрэллэр этэ? Орденнары иһин ыйыталлар этэ. Партияттан ыйыталлар этэ. Ленинскэй комсомол алта орденнаах. Үһүс орденын туохха ылбытай диэн эбии вопрос ыытабын. Герой комсомолистар диэҥҥэ. Аҕа дойду сэриитигэр хорсуннуу сэрииспитин иһин диэн. Аа, Сөп, комсомолистар диэн. махтал эппиттээбиккитигэр. Көрсүөххэ дылы. Те пока. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Дорообо, үтүө сырдына. Апостол ким диэни? Ньукулай Гоголев диэммин. Сөп. Биһиги бу комсомол күнүгэр опрос ыйыта сылдьабыт сөп. Онно комсомол туһунан үс боппуруоһу ыйытыахпыт эйиттэ. Сөп. Бастакы вопрос маннык диэн буолар. Комсомол туһунан кыратык сырдатыаххыт да. Комсомол. Комсомол. Бириэмэтигэр алдьархай биллибит туох тэрилтэ буоллаҕа дии. Урукку Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы тутулук биир туга буолар. Оскуолаҕа сылдьар оҕолор комсомолга киирэн бары ол ол туга буолар. Өйдүүбүт. Сөп. Оттон комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий? 70 1978 сыллаахха Ээ, ахсыс кылааска үөрэнээччи киирбит. Оттон комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? Ол устаабыт бириэмэтигэр киирэрбит саҕана лэхай син үөрэтэн биллэхпит киирдэхпит дии. Билигин бириэмэ ыраатта сахалыы да баттаабыт. Умнуу умнууга бардаҕа дии. Чэ, махтал эппиэттэргэр. Чэ, көрсөххө дылы. Дорооболоруҥ түһэ сырдынан. Үлэ хамнас көҕө биккитте. Апы сол бу ким диэни? Акы сол бу ким диэни? Мария Николаевна диэмэн. Аха. Сөп. Ону курдук биһи бу комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыыта сылдьабыт сөп. Ол баара оҕо үс вопрос ыытыахтаһыттан. Аха. Чэрэ, бастакы вопроспут маннык буолар. Комсомол туһунан сырдатыаххыт дуо? Комсомол туһунан да. Аха. Оттон мин ахсыска, ой, аха, ахсыска. Э, ахсыс, сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын. Этэ да комсомолга киирэ Бороҕоҥҥо барбытым. Онно райкомолга уонтан тахха буоламмыт киирбиппит долгуйуу бөҕөтө этэ. Онно буоллаҕына дьэ туох баар халайааччылар портреаттара барыта ыйанан турар этэ. Дьону дьэ биирдии-биирдии өллөх арай биһи көрдөхпүтүнэ туох да долгуйуу ынырык этэ. Аһаа, ону туран буоллаҕына дьэ вопрос ыйыппыттара. Холобура Демократическай централизм диэн тугуй диэн ыйыппыттарын мин билиэҥҥэ өйдүүбүн. Ону ону туран буоллаҕына мин син үөрэтэн аҕай барбытым. Бастаан иһэр ыччат араҥата диэн боппуруос биэрбитим. Уонна хомсомолго тоҕо киирэҕин диэбит. Иитиллээри уонна иитээри диэн. Иитээри уонна иитиллээри диэн. Итинник икки боппуруоска эппиэттээбитим, онтон чөһөп диэн олордон кэбиспиттэрэ. Онтон уже киирбит этим, комсомол значогун ылбыт саҕа үөрүү суох этэ. Онтон ыта хаалтыс быраҕыллыбыта, комсомол значогун кэппиппит. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий ол сыла хаһан? Ити туран буоллаҕына ахсыһы 72 сыллаахха бүтэрбит буоллахпытына ити аата 70 Ити 70 этэ дуу, 71 ити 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 сылга киирбиппит. Аха, сөп, махтал. Комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? О, дьэ умуннаҕым да устааппын. Устааппын умуннаҕым эбээт. Ээ, аха. Чэ, махтал эппиэткитигэр. Аха, көрсүөххэ дылы. Сөп, көрсүөххэ дылы. Три, четыре. Раз, два, три, четыре. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Здравоздоров! Здраво. Аппыс солбут. Светлана Ивановна готов сегодня. Аха. Биһиги бу комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыыта сылдьабыт, сөп? Сөп. Ону бары хуоҕа үс боппуруоһу ыйытыахпыт. Аха. Ону хоруйдуубут. Сөп. Комсомол туһунан сырдатыаххыт дуо? Сөп. Комсомол диэн отон урукку оҕолор, ыччаттар бука бары пионерга киирэн баран оттон комсомолга киирэллэр этэ. Комсомол уон Комсомол кэккэтигэр хаан киирбиккитий? Комсомол кэккэтигэр манна ахсыс кылааска үөрэнэ дьоммут киирбитим. 1979 сыл. Сөп. Так. Комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? Урут билэр этим. Бары наизусть үөрэтэр этибит. Билигин балаана умнан кэбистим. Билбэппин Сөп. Барҕа махтал эппиэккитигэр. Көрсүөххэ дылы. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри дедим. Дорооболорун. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Ааппыс собук ким диэний? Бурнашов Алексей Николаевич диэммит. Аха. Ону курдук биһиги комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыйыта дьабыт. Эһигиттэн баара суоҕа үс боппуруоһу ыйытыахпыт сөп. Бастакы вопрос маннык. Комсомол туһунан сырдатыаххыт да кыратык. Комсомол да. Комсомол туһунан оскуолга хас 14 саастаах барда киирбитим. Оскуола үөрэнэ сыттахытын. Үөрэнээччи бар барыта комсомол буолаҕын. Уонна туох улаханнык өйдөөбөппүн. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий улаата сыла? 14 саастаахпар диэтим. Билбэтим сылын чэ. Э, сылын билбэккит Сөп. Комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? Э, тутууну дьаха билэн-билэн киирдэхпит. Ара туохха киригэр, хотуой киирэргэр аа бастаан тугу устаабы. Ону барыта тэппиттээн иһин ыларга сөп диэн. Ол булар ини. Сөп. Эбии вопрос. Баатаҕайга бастакы цеховой комсомольскай тэрилтэ хаһан ханна тэриллибитэй? Ону билбэтим. Билбэтим. Сөп. Махтал эппиэттэргэр. Көрсүөххэ дылы. Дорооболорун! Үтүө сырдына! Күнүнэн. Хайа туох онуннааххыт? Үлэ-хамнас бөҕөй диэ. Ааппыт суолбут ким диэний? Онатова Таисия Тарасовна. Биһиги бу комсомол күнүгэр анаан опрос ыыта сылдьабыт. Ону эһигиттэн баара-суоҕа үс боппуруоһу ыйытыахпыт сөп. Ол боппуруостарбыт маннык кэм буолаллар. Комсомол туһунан кыратык сырдатыаххыт дуо? Комсомол туһунан да. Комсомол диэн оннук үлэ бөҕө, хамнас бөҕө. Ол саҕана. Тугу баар үлэлэтэллэр. Хасыа үлэлиигин. Главное үлэ, үлэ. Үлэ да үлэ. Сөп. Кырадах окко да үлэлиигин. Баран совхозка бараҥҥын эмиэ саах кудьаһа көмөлөһөҕүн. Холкуос, совхоз саҕана. Бииртэн биир биэнтэ сыллаахха төрөөбүт буоламмыт. Холкуоска да кырата хабыстаан буолуо диэн сылдьабын. Ээ биһиги кыра эрдэхпититтэн. Дьоннорбут эмиэ сопхуос, холкуос дьоно буоллахпыт. Сылгы үлэлииллэр этэ. Сүөһүгэ эбэм сылгыһыт сылгыһыт этэ. Оннук. Онно Уонна ол дояркалары баран солбуйабыт ардыгар. Сөп. Оскуола үөрэнэ сылдьар. Уонна сайынын хортуоппуйга хортуоппуйга элбэхтик үлэлээппит. Күһүн хаар түһэр да үлэлиир этибит. Сөп, махтал. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий? Комсомол кэккэтигэр сыллаах киирбит буолла. Хас Билигин онтон хас эрэ сыллаахха били туох диэбиккин космонавт көтөр көтүөнүнэн хас 64 этэ дии космонавт дии ол 64 ол кэнниттэн биһи киирдэхпит оскуолаҕа оттон ааска киирдибит алта сэттээн ол кэнниттэн ол комсомолга ол туохха киирэ буолар Сэттис кылааска киирэ. Сэттис кылааска, аҕыс кылаастан. Тоҕо биһи хааламмыт иһин сааспыт элбэх буоллааччы. Оннук. Комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? Оо, комсомолга киирбит устаабы суох. Эбии маннык вопрос баар. Ленин мэтириэтэ ойуулаах значоктар хас сылтан баар буолтарай? Оо, Ленин значогуттан Өктөбүрүөнэккэ бүөнү сыллаах. Аха, сөп. Аха. Дьэ, махтал эппиккитигэр. Аха. Көрсөххө дылы. Аха. Аха, этэҥҥэ буолуҥ. Баһыыбалын, этэҥҥэ буолуҥ. Үтүө күннэн! Үтүө күнүнэн! Апы сылбы ким диэний? Агафья Егоровнабын. Аха. Сөп, биһиги бу комсомол күнүгэр кыра опрос ыыта сылдьабыт. Онно эһигиттэн баара суоҕа үс вопрос ыйытабыт, сөп? Аха. Онон бастакы вопрос маннык. Комсомол туһунан сырдатыахха кыратык. Комсомол туһунан биһиттэн өйдөбүлбүт советскай кэм оҕолоро үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Оҕо сааспыт, эдэр сааспыт барыта комсомол тыыҥҥа олоҕуран аастаҕа дии. Сүрдээх оттон оскуолаҕа даҕаны устудьуоннуу да сылдьаммыт наар ол комсомол тыыныгар улааппыт кэмнэрбит ааспыттара. Ону сүрдээх үчүгэйдик саныыбыт. Махтал. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий? Мин буллааны бу бэйэм төрөөбүт школабар Баатаҕай школатыгар үөрэнэ сылдьаммын ахсыс класска 1976 сыллаахха киирбитим Сөп. Оннук курдук комсомолга киирэргэ устаабы билэҕин Блин, умуннахпыт дии. Аллаха үөрэтэммит ото туттардах туттарбыппыт комиссияҕа. Урут ол комиссия тутар этэ комсомолга киирэрбитигэр. Устаабы диэн Политбюро, ССК членнэрин бука барытын дьон ойдук үөрэтэн туттарбытын наһаа өйдүүбүн. Аха. Манна эбии вопрос баар. Ленинскэй комсомол алта орденнаах. Үһүс орденын туохха ылбытай? Үлэ, үлэ кыһыл знамята орденнаах Ленинскэй комсомол. Эҕэ дойдуга иһиритин Ге хорсун быһытын иһин. Орденнарге. Сөп. Аха. Аспокоровна катакатлаабытын ханнар. Сөп. Махтал. Аха. Эппеккитигэр махтал. Аха. Көрсүөххэ дылы. Көрсүөххэ дылы. Үтүө күнүнэн. Апы солбу кимнени? Гото сөптүмнин сиэммидиэммин. Аха. Онно курдук биһиги бу комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыйыта сылдьабыт сөп. Онно эһигиттэн бары оҕо үс вопрос ыйытыахпыт. Аха. Бастакы вопрос маннык буолар. Комсомол туһунан сырдатыаххыт да кыратык. Оо, комсомол туһунан хаттаан билиҥҥитэ былаан Сүүрбүт охсус чыһылааттан туох комсомол күнэ буоларын эрэ билэбин пока билигин ылаллар бэлиэтииллэр Сөп. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий? Комсомол кэккэтигэр баатаҕа аҕыс кылаастаах оскуолата үөрэнэ сылдьаммын, 74 сыллаахха сэттис кылааска сылдьаммын киирбитим. Сөп. Комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? Устаабын өртү үөрэппиппит даҕаны да, билиин ото умнулуннаать. Сөп. Махтал эппиэттэргэр. Аха. Көрсүөххэ дылы. Сөп. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн биһиги бу комсомол күнүгэр опрос ытыһыдьыбыт. Ааппыт суолбут ким диэни? Саргылана Семеновна диэммит. Аха. Сөп. Мин эйигиттэн үс вопрос ыытам, һэ? Дьэ, ол вопрос комсомол туһунан буолуо. Комсомол туһунан сырдатыаххыт дуо? Комсомол диэ. Комсомолга турут биһи хаҥына оскуолаҕа оҕо барыта хайаан да комсомолга киириэхтээх. Комсомоллаах буоллаххына сопхуоска игин барыта наар комсомол үлэтэ хамнаһа барыта комсомол нөҥүө буолар этэ. Сөп. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккиний? Комсомол кэккэтигэр 1979 сыллаахха. Сөп. Ол комсомолга киирэргэ устав этэллэр үһү дии. Устав үөрэтэр бөҕө буолла. Устав этэр этибит. Отурут билэр аҕай этибит да билин умналлын Билэрбит а так билэр бөҕө буолла. Ол устаабынан хайаан да оччолорго оннук үлэлээх хамсаан сылдьыбыт. Аха. Сэ барҕа махтал эппиккитигэр. Аха, көрсүөххэ дылы. Дорооболорун! Ээ, дорооболорун! Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Эһиэхэ эмиэ үтүө күн буоллун. Аха. Апы суолбут ким диэний? Аатым Готовцева Наталья Владимировна диэммин. Сөп. Биһи ол курдук комсомол күнүгэр аналлаах опрос ыйыта сылдьабыт, сөп? Сөп. Эйигиттэн үс вопрос ыйытыам. Сөп? Аха. Комсомол туһунан кыратык сырдатыаххыт дуо? Комсомол туһунан дуо? Комсомол диэн оттон бастакытынан ити коммунистическай партия резервэтэ диэн буолар этэ. Уонна оччолорго комсомол саҕа аптарытыаттаах комсомол саҕа үчүгэй тэрилтэ суох этэ. Онон те киһи барыта хомсомуолга киириэн баҕарар этэ. Оччолотооҕу дьоннор үксү оҕолор үксүлэрэ хомсомуолга киирбиттэрэ. Саамай эдэр сааспыт, күөгэйэр күммүт хомсомуолга ааспыта. Сөп. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий? Комсомол кэккэтигэр буоллаҕына 1963 сыллаахха сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын киирбитим. Пионер этим онно уонна оттон оччолорго син оҕолору мээнэ ылбаттар этэ бэрээдэктээх, үөрэҕэр кыһанар үүн оҕолор ылар этилэр. Онно да хас да буоламмыт онно киирбиппит. Сөп, махтал. Комсомолга киирэ киирэргэ устаабы билэҕин да? Комсомолга киирэрбитигэр дьэ дьэ эһи комсомолга киириэтигит бэлэмнэнин диэн буолбута. Дьэ комсомол устаабын биэрбиттэрэ. Дьэ ону түүннэри-күнүстэри нойуһус билэр буоллаххытына киирэҕит диэн буолбут. Инньэ гынан ону үөрэппиппит. Оттон билигин ол олох да умнуллан да барда. Ол гынан барыта саамай өйдүүрүм диэн бу комсомолга киирэр киһи, комсомол буолар киһи саамай бэрээдэктээх, дисциплинэлээх, коммунистическай партия кодексын билиэхтээх уонна ийэ дойдутугар бэриниилээх буолуохтаах диэн. Барҕа махтал. Аха, эппиккитигэр көрсүөххэ дылы. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Ааппыт сылбыт ким диэний? Тамара Иннокентьевна. Бу биһиги туох комсомол күнүгэр опрос ыйыта сылдьабыт, сэр. Эһигиттэн баара суоҕа үс вопрос ыйытыахпыт. Комсомол туһунан сырдатыаххыт да кыратык. Комсомол диэн. Урут Советский Союз саҕана комсомол комсомолга киирии диэн баар этэ. Бастаан октябренок, онтон пионер, онтон комсомол. Сөп. Комсомол кэккэтигэр хаһан киирбиккитий? Комсомол кэккэтигэр мин ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан киирбитим 84 сыллаах. Аха, сөп, махтал. Комсомолга киирэр устаабы билэҕин да? Вот умуннаҕым ити, урут билэр этим. Э, да? Вступая в ряды э, в комсомольскую организацию диэн быһылаах этэ. Аха. Чэ, барҕа махтал эппиккитигэр. Аха, көрсүөххэ дылы. Күндү ЦНТ Түмэн канал көрөөччүлэрэ уонна ыалдьыттара бүгүҥҥү бу опроспут манан түмүктэнэр. Онну курдук биһиэхэ бу эппиэттээбиттэргэ барҕа махтал буолуохтун уонна комсомол туһунан кинилэр үчүгэй баайдык биһиэхэ быһааран биэрдилэр. Кынан баран бу хомойуох иһин бу комсомол устаабын туһунан бары умнубуттар эбит. Ол умнубуттарын сөргүтэ таарыйа бу салгыы. Мин мин эҕэрдэм тугун кэнниттэн аха хаартыска кэлиэҕэ уонна сөргүтэ таарыйа ону кыайарыҥ. Эһини кытта бииргэ буолла Садовников Василий. Уонна бу каналбытыгар көрсүөххэ дылы өссө даҕаны видеола такаттара. Көрсүөххэ дылы!